qawv ntuj ua lawm, cas ntuj los los nag. Es tag kis no es nws tshav tshav ntuj tuaj lawm es nws pom tej toj roob hauv pes nplooj hmab nplooj ntoo ntsuab liaj xiab lawm xwb. Saum lub ntuj los nws tsis muaj ib qho paj huab coj los thaiv li lawm. Es kub kub kawg li na. Hnub no ces kuv rov qab tuaj txog ntawm no es kuv rov thaij me me rau peb sawv daws saib na. Ntuj los nag ces tsis muaj ib qho paj huab li os lawm no, muab nas hlob hlob ces toj roob hauv pes tej huab nyob tim tej kom dej kom hav ces ya tag li lawm. Ces hnub no saum ntuj tsis muaj ib qho paj huab li nawb, ntuj ntsuab liaj xiab lawm xwb. Nag los ces tej zaum Hmoob cov kws yuav tuaj taug thiab os. Nej tej lub zos no puas los thiab lawm, thiab puas tu tau pob li no thiab. Tej lub zos ces tej zaum yuav tas li no lawm xwb na. Tam sim no hnov me kab quaj kho li kho siab lawm xwb, xyov ua li cas li los lawm.